Hola, el cuerpo también es muy importante para la práctica musical. Es por ello que te invitamos a conocer los siguientes planos corporales: los pies, los muslos, el abdomen, el pecho, las palmas, el castañeo y la voz. Todos esos planos corporales vamos a hacer la base de la tambora del ritmo de cumbia con nuestro cuerpo. Observemos. Pom pom. Pom pom. Todos conmigo. 3 y pom pom. Entonces tenemos pulso 2, 3 y pom pom. Pom pom. Hagámoslo con la tambora. 1, 2. Pulso y pom pom. Ahora juguemos con los planos corporales musicalmente. Te invitamos para que practiques la siguiente actividad con tu familia o amigos y nos imites tal cual lo vamos a hacer. 1, 2, 3, 4. Cocoleo, mama, coleo, co. Cocoleo, mama, coleo, co. Cocoleo, mama, coleo, co. Cocoleo, mama, coleo, co. Ma, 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 coleo, co. Ma, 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 coleo, co. Bueno, niños, ¿cómo les parece? La idea es que vamos a hacerlo nuevamente lentico para que puedan tener en cuenta todos los movimientos que vamos a hacer. ¿Listo? Vamos a una velocidad como esta. 1, 2, 3 y 4. Cocoleo, co, mama, coleo, co. Cocoleo, co, mama, coleo, co. Y repiten. Cocoleo, co, mama, coleo, co. Cocoleo, co, mama, coleo. Segunda parte. Y ma, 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 coleo, co. Ma, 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 coleo, co. Bueno, los invitamos entonces a que practiquen en casa, inviten a su amiguito, a su familiar, a todos los que están en casa, hagan un video. Les invitamos para que exploren, jueguen, se diviertan y nos compartan a los profes todas las actividades que desarrollen. Trabaja tu cuerpo musicalmente. Hasta la próxima.